Moses. All things are possible when we believe. Old chains are breakable when we receive Yahweh. You keep your promises. If you said it, we believe it. If you said it, hey, if you said it, we believe it. Hey, yeah. If you said it, we believe it. 'Cause you're a man of your word. If you said it, we believe it. Oh, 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 oh. If you said it, we believe it. You're a man, say, you're a man of your word. Hey, say. Yeah, and all things are possible when we believe, and old chains are breakable when we receive Yahweh. You keep your promises. If you said it, we believe it. If you said it, if you said it, we believe it. If you said it, we believe it. 'Cause you're a man of your word. If you said it, we believe it. If you said it, we believe it. Yeah. 'Cause you're a man of your word. We have this confidence. You finish what you started. God, you have never failed. You won't stop with me. You're present in every step, patient in every heartache. God, you have never failed. You won't stop with me. Oh, oh, oh. Everybody rock like, hey, hey, hey. One time, say, yes, if you said it, we believe it. Hey. Yeah. If you said it, we believe it. Why, y'all? 'Cause you're a man of your word. If you said it, we believe it. You're faithful to perform it. Yeah. If you said it, we believe it. You're a man. Say, you're a man of your word. Say, we have this confidence. You finish what you started. God, you never failed. You have never failed. You won't stop. Patient with us, present with every step. Patient in every heartache. God, you have never failed. You won't stop with me. Yeah. You won't stop with me. Yeah, yeah. Yeah, yeah. I believe it. Yes, I believe it. One time, say, if you said it, we believe it. Yeah, yeah. Hey. If you said it, we believe it. 'Cause you're a man, say, you're a man of your word. If you said it, we believe it. If you said it, we believe it, yes. Hey. If you said it, we believe it. Yeah. 'Cause you're a man of your word. If you said it, we believe it. If you said it, yeah. If you said it, we believe it. If you said, if you said I'm healed, if you said it, I believe. Believe it. If you said it, you said it. If you say I'm free in my mind, if you said it, yeah, yeah. Believe it. Yeah, yeah. If you said it, if you said it, yeah, yeah. Believe. Believe it. Yeah. If you said it. I am who you say I am. your table all who are hungry. Come and feast. Those who are weary, those who are needy, can receive. Receive. Come to the water, all who are thirsty. Come and drink. Come to the table, all who are hungry. Come and feast. Those who are weary, those who are needy, can receive, yeah. Come to the river, come to the river. Taste and see. Oh, come to the river, come to the river. Taste and see. Oh, oh, my soul thirsts for you, you alone. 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 I will taste and see that you are good. I will taste and see that you are good. I will taste and see that you are good, good to me. And I will taste and see that you are good. I will taste and see that you are good. And I will taste and see that you are good, good to me. And I will taste and see that you are good. I will taste and see that you are good. I will taste and see that you are good, good to me. Oh, I will taste of your goodness, God. I will taste of your love. To worship you I live, to worship you I live, I live to worship you, Jesus. To worship you I live, to worship you. I live, I live to worship you. And to worship you I live, to worship you I live, I live to worship you. Oh, Jesus, to worship you I live, to worship you I live, I live to worship you. Pou ador twa mo viv, pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa, mo Zezi. Pou ador twa mo viv, e pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. Pou ador twa mo viv, pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. Pou ador twa mo viv, pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. I love you, Father. I love you, Jesus. I love you, Holy Ghost. I love you, Lord. I love you, Father. I love you, Jesus. I love you, Holy Ghost. I love you, Lord. I love you, Lord. You love me, Father. You love me, Jesus, my Jesus. You love me, Holy Ghost. Gloire à Dieu pour ce jour nouveau. Nou kone ki Lesegner ki'nn akord nou se zour e nou pou et ere e zwaye an el. E se matin, mo kone ki Bondie so regar li touzour fixe lor nou. E nou kone osi ki an se zour, Bondie so parol pa'nn sanze, se boner e gras dont nou ena bezwin ki akonpagn nou. An se zour presi, Lesegner, li finn deza pran bann dispozision a nou legar. E kot la, li finn deklare dan so parol ki li finn planifie mem tou kitsoz osi lwin ke avan la fondasion di mond. Sela li permet nou pou nou kapav fer fas a ninport ki defi, a ninport ki sitiasion, par sa nosion ki le soz inn deza predestine. An se zour, Bondie so promes li lemem, li pa pou sanze, e Bondie li pa abandonn nou, li pa deles nou. Nou kone ki pandan se tan ki a sak fwa nou pe koze, a sak fwa ki nou pe aport laparol de Die, letan li inportan, dan lesans ki nou kone ki letan nou pe viv, e kouma le fis d'Isakar, zot ti konn interpret letan. Se enn letan kot la Bondie li finn dir ki li pou repann de so Lespri, kouma nou pe trouve, e ki osi les fils et les filles de Dieu vont se manifester. Se matin, li kler ki bann letan parey ki nou pe viv, se bann letan kot la nou kapav dir atraver lexanp de laparol de Die, ki se bann letan swa de preparasion, swa se bann letan kot la Bondie li'nn akord nou li, pou ki ena bann kitsoz ki arive apre. Kan nou regard lavi de Noe, nou trouve ki apepre enn ane li finn res dan lars ziska enn letan kot la apre li finn kapav sorti dan lars e li'nn vinn le per de sa zenerasion ki existe azordi. E kan nou get lavi de Zakob, nou dekouver ki pandan 20 bann ane, li finn res se so boper Laban, me apre, pou li fer enn nouvo fami, e apre li finn sorti. Kan nou regard dan lavi de plizier patriars, nou ariv dekouver ki Bondie inn servi enn letan pou prepar so zanfan, pou prepar le patriars pou bann kitsoz spesifik. Azordi, mo anvi dir ki Bondie li pe vreman ramenn an nou, sirtou sa fe ki nou an preparasion dan sa letan de konfinnman la, pou nou kapav aprofondir nou lintimite avek li, e anmemtan osi, nou kone ki Bondie li pe prepar nou pou li manifeste li pwisaman atraver de nou. Mo kone ki sa verse la, li pe vini e li pe kontign retourne, kot la Bondie inn dir ki ena enn letan kot la les fils et les filles de Dieu, zot pou manifeste zot mem. Se matin, mo ti a voudre ki nou, kouma inn anonse, nou koz lor le mouvman ki Bondie anvi amene dan so lekor e par so lekor, setadir nou bann krwayan. Pandan lontan, nou kone ki Lesegner, li pe restor bann minister, e kan nou dir le sin minister, li finn fini restor li, e ki mintnan ena seki nou apel le mouvman de sin. Bondie, alafin, seki li pou fer, seki li pou amenn a seki bann fis e bann fi, bann sin, zot manifeste zotmem. Li evidan, kan nou lir laparol de Die, nou ariv dekouver ki lezepit, li adrese a bann sin, li adrese a bann anfan de Die. Dan tou lezepit, mem ki Pol finn ariv ekrir, li finn adres li a bann sin. Seki fer ke mo pa la pou pe diminie le minister ki Bondie inn done, me le minister ki ont été donnés, ont été donnés pour enn bi spesifik, setadir pour le perfectionnement des saints selon Éphésiens le chapitre 4. E kan nou konn nou e nou lapel e nou kone larezon deryer lakel Bondie inn etabli tel e tel soz, e nou pe koz konsernan bann minister, nou konpran ki lobzektif se de prepare le sin pou lev di minister. Leski azordi nou kapav non selman deklar seki Bondie inn etabli, me les nou osi regard koman Lesegner li pe dezir ki le sin zot pas a laksion dan le soz, dan le servis, dan le tas a lakel li finn apel sakenn de nou. Kouma mo pe dir, mo pa la pou minimiz seki le sin don ministeriel finn apele pou fer. Me li inportan ki lezanfan de Die, le sin an zeneral, ebien, ki zot pran pozision pou ki zot kapav fer lev di minister. Kan nou parl de minister, nou pa pe koz sinpleman de sa sin don ministeriel la, me nou pe koz de minister, setadir de tas, de servis ki Bondie finn apel sakenn de nou. Leski non selman Romin, le sapit 12, li kapav vinn realite vizavi di kor di Kris, setadir tou le sin konfondi. Kan nou parl ki Bondie li pe batir, Zezi pe batir so legliz e ki le port di sezour de mor pa pou prevalwar kont el, seki li pe batir le kor an antie. E pou fer sela, li finn etabli le sin don ministeriel pou kapav ekip, form bann sin pou set tas ki devan nou e ki presed le retour di Segner. Ena set zenerasion ki apel lazenerasion, nou bizin dir Omega, parski Lalfa se le komansman, me nou kone ki Lomega se lafin. E sa zenerasion Domega la, se nou, nou dan se dernie zour. E mintnan, Bondie, li pe atann ki le sin aktiv zot pou fer lev. E pou sela, li inportan ki nou kapav, antan ke sin, idantifie nou a seki Lesegner inn prepare pou nou, e sirtou dan enn mo, nou dir, idantifie nou a Zezi. Kar Zezi, li dir sesi. Li dir ki dan Zan le sapit 14 o verse 12, li dir non selman ki nou pou fer lezev ki li finn fer, me nou pou fer osi de grann zev, pli gran ke sa bann zev ki Kris inn fer la. Mo krwar ki Bondie, li ti pe mean seki li pe dir, seki Bondie inn etablir dan so parol, li pou sakenn de nou. An se tan, e mem mo kapav dir ki an se tan de konfinnman, seki Bondie li finn rapel nou d'enn fason de parle o kazern, e kot la, li pe prepar nou, e nou, nou pe les noumem et prepare par li, pou ki nou kapav, d'enn fason de parle, donn laso an seki konsern sa grann mwason ki pe atann nou la. Idantifie nou ar Zezi. Bondie, li kler. Dan Ezai 60, li dir nou koumsa ki le teneb, li pou kapav et repandi partou, e ki le teneb, li pou la e li pe prevalwar dan lemond. Me sir nou, nou kone ki so lalimier finn eleve. Pep de Die, les nou konpran ki sa mouvman dan lakel Bondie li pe amenn nou, e kot la li finn servi e li pe anvi itiliz li de nou, parski nou so lekor, ebien, kone ki sa idantifikasion a Zezi la, se pa kelke soz ki bizin res dan le nean. Nou bizin kapav, letan inn arive, kot la, nou bizin dibout e nou bizin idantifie nou a seki Zezi non selman ete pou nou, me nou idantifie nou a li, a li, parski nou kone ki Bondie inn fer nou vinn parey kouma so garson. Dayer, li kler dan laparol de Die. Dan Korintien, kot la, li dir nou koumsa, ki a vizaz ni, nou reflekte Zezi. Nou pa pe koz fizionomi, me nou pe koz dan nou lespri, dan nou lam, dan nou panse, nou vinn konform a li. Bondie, so dezir, se ki Lik 9:62, Zezi enn zour dir a set personn ki ti pe anvi swiv li, e li pe dir koumsa, "Les mwa al e ansevelir mo paran avan, e apre mo pou vini." Zezi dir enn kiksoz, li dir koumsa, "Kifer nou kontigne regard an aryer, parski nou pase li finn deza deryer nou, e ki nou pa bizin donn enn deziem panse, pa bizin reflesi pou swiv li, setadir pou al an avan." E mo kone ki se seki Bondie pe restore an nou, e mo atann ki set restorasion li pe et fe. Le mouvman ki Bondie anvi ramene, se ki li pe anvi servi so pep, setadir zot e mwa. E kone ki kan Bondie li pe dir sela, se kel tip de mouvman ki Bondie pe amene. Nou kone ki dan lepase, Bondie finn restore e finn amenn bann mouvman, e sirtou kan nou retourn an aryer e nou regard an 1906, kot la, e Lesegner ti'nn repann so lespri a Azusa Street, e apartir de la, finn ena enn mouvans, non selman de lespri, me du kor du Kris ki finn al de lavan. Kan nou regard dan Zan le sapit 14, le verse 12, nou trouve ki Zezi, li dir sesi, li dir ki, vwala, nou pou fer non selman lezev ki li finn fer, me nou pou fer osi de pli grann zev. Pep de Die, avan le retour du Seigneur, nou kone ki bann sin, zot pou zisteman akonplir seki Zezi inn dir. Les mo pran enn moman se matin pou ki mo rasir sakenn de nou ki pena bann sitwayin a de nivo dan le royaume de Dieu. Nou tou, nou anfan de Dieu, e nou tou, nou finn apele pou et enn saserdos rwayal, pou et bann pret, bann sakrifikater o Segner, e sela li adrese a sakenn de nou. E nou kone ki Zezi, li latet de legliz, seki li pe fer, seki li fini dir e li fini anonse, e mem si nou al dan le liv de Daniel, nou al dekouver ki li finn dir dan le sapit 7, kouma, ebien, sakenn de nou, nou pou vinn sa larme de so rwayom la. Kan mo dir, pena sitwayin a de nivo, ena sitwayin a enn sel nivo dan le rwayom. E konpran ki nou tou ki pe tann sa parol la, nou finn et etabli kom le kor di Segner e kom larme di Segner. E letan inn arive pou ki bann ero zot lev zot. E mo dir ki nou tou ki inn apele an Kris, nou bann ero. Bann kretien, bann anfan de Die, ki ranpli de Lespri de Die, se samem larme di Segner. Ki nou antisipe e ki nou atann dan se tan presi? Li kler ki seki Bondie pe fer aktielman, li pe mobiliz sakenn de nou. E mo atann ki nou pe et mobilize dan se tan de konfinnman. Parski kan nou sorti, nou pa pou parey. Laparol de Die dir nou koumsa ki Eli, li finn rant dan lakav e li ti rantre deprime, me li finn sorti avek bann instriksion kler ki li finn ale e li finn fer e li finn azir selon se instriksion. Nou trouv ki Zedeon dan, ebien, lakav, kot la li ti pe bat lefroman pou gagn kelke grin pou li manze, me apre ki lanz finn adres li laparol e finn deklar li seki li ete, li finn sorti e li finn akonplir seki bizin akonplir. Nou trouv ki bann disip, bann apot finn atann dan lasanm ot pandan 10 zour. Me apre 10 zour, nou trouv dan lavi de Pier, Pier dibout e li adres, ebien, lafoul, li adres tou lemond san okenn timidite. Li ki kelke zour avan, li ti pe sove deryer enn fig, me li dibout e li adres lafoul. Se matin, mo dir ki dan se mouvman ki Lesegner li pe amene, e enn mouvman vedir kot la nou bouz, nou sanz de pozision, e kot osi nou konpran ki nou postir li sanze, nou met an aksion bann kiksoz, e sirtou nou konpran ki lezel de Die li koumans vreman pran le desi lor nou. Kan nou koz de se moman de konfinnman, mo kone ki Bondie li pe prepar so pep, li pe restor bann mouvman divin ki finn et adrese a sakenn de nou. Sak fwa ki nou trouv dan laparol de Die, kan lepep ti pe demer a Zerizalem, Die ki latet de legliz, li finn bizin amenn enn persekision pou ki lepep, legliz, li bouze, li aktiv li a fer seki Bondie inn demann li pou fer. E atraver lapersekision, Bondie finn amenn aski bann disip eparpiye, frir lapersekision, me an fezan ainsi, finn ena se mouvman de sin ki finn koumans opere. E nou trouv ki bann diak, mem an lapersonn de Filip, ki ti la, ti pe sinpleman servi a latab, kouma li ti demande pou fer. Me avek lapersekision, setadir lapersekision finn amenn enn mouvman. Leski nou krwar ki sa moman de konfinnman la pou pous nou a enn mouvman? E parey kouma Filip, nou kone kouma li finn al an Samari, li ki ti, entre guillemets, sinpleman enn diak, me nou trouv linn amenn revey an Samari. Linn akonplir seki Bondie inn dir pou et akonpli atraver bann sin. E se matin, seki mo pe reitere, seki mo pe dir, ki bann sin pou mouvwar e pou mouvwar dan se kapasite ki Bondie inn done, ki Bondie inn etabli. Pep de Die, li gran tan ki bann sin koumans pran zot pozision. E dan sa mouvman ki Lesegner li pe amene la, se sera ki bann sin pou manifeste le karakteristik de zot Segner Zezi e ki zot pou manifeste lapwisans de Lespri Sin. Dayer, eski Zezi pa'nn fini dir ki vwasi tou seki pou akonpagn seki pou krwar an li? Enn sin, si nou pran li bazik, si nou pran li, ebien, elemanter, se kelkenn ki vreman enn ero. Parski Zezi dir, "Ale e prese set bonn nouvel partou dan lenasion, e set bonn nouvel di rwayom." E kot la, apre, vwasi le sign ki pou akonpagne. Zot pou inpoz lame o malad, le malad seront geri. Zot pou parl de nouvel lang. Si zame zot ariv pran bann brevaz mortel, zot pa pou et atin. E ki zot pou sezir bann serpan. E kan nou regard seki Lesegner ti inn etabli dan Lik le sapit 10, e kot la li finn dir zot ale, e kan bann la inn retourne par laswit, zot dir ki mem, ebien, bann demon leur sont soumis. Nou dan enn letan kot la, Lesegner, mo kone li pe retourn sa mouvman de sin la dan legliz. E kot la, le kor di Segner pou bizin fer seki Bondie pe demann fer. Eski se matin, nou kapav dir nou ena le feu vert du Seigneur? Les mo dir wi, le feu vert a été donné déjà 2000 ans de cela. Nou kone kouma legliz, li finn par enn moman rant dan seki nou apel the Dark Ages, me ena deza depi lane 1500, kot la finn ena enn restorasion, finn ena bann verite de laparol ki finn et restore. E nou trouv nou an 2020 avek preske, nou kapav dir, plizier de se verite, plizier, e nou bizin dir, tou le minister restore. E mintnan, seki le sin bizin pran zot pozision e fer lev di minister kouma Lesegner finn dir nou. Ki nou kapav antisipe dan se tan? Ki nou kapav atann? Ebien, nou atann zisteman seki laparol de Die inn etabli. Nou atann a seki le sin, parey kouma Filip, zot finn ale partou, et minis de Levanzil, et serviter di Segner, se pa zis deryer enn pulpit, vous autres. Separ la pou diboute e pou dan enn kongregasion e pou aport laparol. Le ministère des saints se fait la kot zot ete. E Bondie, se seki li atann. Si bann disip e bann apot ti pe res a Zerizalem, e nou trouve Bondie finn bizin amenn enn persekision pou ki eparpiy bann sin, e bann sin kot zot inn ale, zot finn fer l'œuvre du ministère. Peuple de Dieu, sa konfinnman la bizin ramenn la pendule à l'heure. E nou bizin, nou konpran kelke soz. Seki Bondie, li finn ekip nou davantaz, seki nou finn retrouv nou lintimite avek Lesegner e ki nou kapav vreman pran seki Bondie inn met an nou, li finn etablir an nou, pran se gras ki son de kapasite, setadir bann sin pou fer l'œuvre du ministère. Kan nou regard dan laparol de Dieu, peuple de Dieu, mo trouv, kan nou regard mem tou lezepit, nou pa trouv enn epit ki finn adrese a enn parmi les saints dons ministériels. Tous les épîtres ont été écrits aux saints. Finn ena, bien sir, kot la, Efezien, li parl nou de letablisman, ebien, de se saints dons ministériels. Me se extraordiner kan nou dekouver ki les épîtres ont été écrits pour les saints, que les épîtres ont été écrits pour nous. Kan nou regard Levanzil, Levanzil a été adressé au corps de Christ. Kan nou regard laparol du Seigneur, nou trouv ki dan le liv de l'Apocalypse, ena des myriades, des myriades de saints qui sont là devant, eh bien, le Seigneur. E mo kone ki li gran tan ki, sezisan se mouvman ki Lesegner pe amene, ki nou tou, nou amenn lanfaz kot bizin amenn lanfaz. Nou dan enn letan kot lanfaz doit se faire et l'emphase doit être mise sur le corps, c'est-à-dire les membres du corps du Seigneur, les saints. E nou kone ki letan inn vini, kot la, les saints, an zeneral, pou fer l'œuvre du ministère. E mo krwar, san diminie okenn de bann don ministeriel. D'ailleurs, les dons ministériels ont été donnés pour les saints, pou ekip bann sin. E mo panse ki le pli peti, kouma nou ti trouve lasemenn dernier, konbien de milie zot pou amenn o Segner. Mo krwar ki les saints, ki, ant gime, si nou inn konsider zot kom, ebien, o pli ba de lesel, kwaki pena okenn esel dan laparol de Die, mo le dir, pena piramid dan laparol de Die. Die inn apel sakenn de nou e mo kone ki ena petet premie parmi les égaux. Mo bien dir, premie parmi les égaux, me mo pa'nn dir ki zot latet. Jésus seul est la tête. E ki, an se zour, tou bann sin, nou kapav pran nou pozision, pran nou plas, parski seki nou kapav atann e antisipe, li grandioz dan le sans ki seki enn sin li pou fer. E les mo reiter sesi. Pena seki nou apel klerze e laik. E ki sa li kler. Pena sa. Ena le corps du Seigneur. Me ena bann don ministeriel. Me kan mo dir sa bann don ministeriel la finn et done pou perfeksionn bann sin, pou perfeksionn, ebien, le corps du Seigneur pour l'œuvre du ministère. Set ev, li pa pou et fer ke par les saints dons ministériels, li pou et fer par le corps du Seigneur tout en entier. D'ailleurs, concernant les saints dons ministériels, li dir, sela finn et akorde a peu, me ki le ministère des saints, sela li finn et done a tout un chacun croyant dans le Seigneur. E ki sa li kler. E nou konpreansion de sela pou amenn nou pou kapav pran nou pozision, vous les saints, tous les saints, inclure mwa, mo sin, zot osi, zot sin, parski le Seigneur inn sanktifie nou e finn fer nou vinn a li. E ki se matin nou kapav pran nou pozision, parski Dieu so dezir, se ki se nou ki vinn sa mouv la. An dot mo, kan nou pe dir enn mouvman, se parey kouma le jour de la Pentecôte, zis apre finn ena seki nou apel le mouvman pantkotis. Me azordi, an 2020, nou pe parl de sakenn de nou et servi par, itilize par le Seigneur, e kot la, noumem, nou konpran, enn, ki nou pou vinn le mouvman, me sirtou ki le mouvman, se pa ler, le mouvman, se pa bann panse sinpleman. Le mouvman, li konkre, se ki sakenn de nou pran nou pozision e nou azir. E konpran sesi, se ke kan nou pe parl de sa mouvman la, li enn mouvman san presedan e enn mouvman kot la, li pa et fer ke deryer enn pulpit. Li pa et fer ke ant kat mir. Kan nou pe parl de mouvman, nou pe parl d'enn mouvman kot la, sak anfan de Die, li vinn se saserdos rwayal kot li ete, dan so travay, dan so lantrepriz, dan, ebien, pozision de lider ki li kapav ete, ebien, dan so lanvironnman de travay. Ek sa ki nou pe dir, nou pe dir kelkepar kot la, legliz, li pa et apele pou et defini kom egliz zis kan li dan sa kat mir la. Nou kone ki se nou legliz. E kot nou ete, nou demer egliz. Pep de Die, Zezi dir, kot de ou trwa pou asanble an son non, mo pou demer omilie de. Sa li pe parl de lasanble. Me kan li pe dir, "Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin de ce monde", seki li pe dir, li avek nou, e antan ke tanp de Die, nou tanp de Die partou kot nou ete. Die, li bizin servi persekision dan le liv des Actes des Apôtres pou kapav eparpiy bann anfan de Die, e kot la, kot zot inn ale, zot finn et temwin du Seigneur. Se matin, kan nou pe parl de se mouvman ki le Seigneur li pe ramne, seki li pe ramenn nou pou nou kapav et anfan de Die partou kot nou ete, e kot nou et egliz partou kot nou ete, e kot la, antan ki sin du Seigneur, nou fer lev e nou permet ki li itiliz nou kom instriman. E se seki pou kapav amenn sa gran mwason ki nou pe antisipe la. Kan nou lir dan le liv des Actes des Apôtres, le chapitre 3, li parl nou de Pierre ki pe adres li a lafoul. E dan le verse 19, li dir, "Repentez-vous donc et convertissez-vous pour que vos péchés soient effacés, afin que des temps de rafraîchissement viennent de la part du Seigneur, et qu'il envoie celui qui vous a été destiné, Jésus-Christ, que le ciel doit recevoir jusqu'au temps du rétablissement de toutes choses dont Dieu a parlé anciennement par la bouche de ses saints prophètes." Nou dan enn letan kot nou pe koz larestorasion d'enn mour, me nou pe koz osi de larestorasion, retablisman de toute chose. E nou kone ki letan kot nou ete, se letan pour le mouvement des saints. E nou tou, nous sommes des saints, nou ki'nn resevwar Lesegner. Les mo dir, dan nou atant, dan seki nou pe atann, nou pa kapav zis atann. Nou pa kapav, enn mouvman, se la kot ena aksion de la part de seki osi pe atann. Kan nou pe dir bizin, nou pe parl d'enn mouvman. Enn mouvman, li pa pou vinn realite kan nou res imobil. Enn mouvman, li opere kan la nou vinn mobil. Kan la, kouma Lesegner inn dir, nou pou ale partou. E souvan, kan nou dir ale partou, nou finn pans bizin al ayer, bizin al a Samari, aux extrémités. Wi, li inklir tou sela. Me les nou dir ki pou ale, li dan to plas de travay, li la dan to fami etandi, li la vizavi to bann paran, li koumans par la, li koumans par to Zerizalem, e Bondie anvi servi li, itiliz li de twa pou fer sela. Sa mouvman ki nou kone pe vini la, e ki mwa, mo pena de dout ki sa tan de konfinnman ki finn et inpoze, se enn letan ki konkour a nou bien. E mo anvi dir ki se enn letan kot la Bondie inn retourn nou o kazern pou ki li kapav zisteman realign nou avek laparol, refortifie nou, e ki apre, kouma letan de konfinnman pou sorti, nou pou sorti. Bien sûr, ce sera avek bann nouvo perspektiv, ainsi de suite. Me se matin, li gran tan ki le corps de Christ, li sezi li, ki nou, le corps du Seigneur, nou sezi nou, e ki nou kapav obeir seki Lesegner inn demann nou. E pou sela, les mwa dir, le moman ki parey kouma nou trouv Pierre, le jour de la Pentecôte, li pa finn kapav res asi. Li'nn bizin diboute e li'nn bizin adres li. E apre, nou kone sa mem Pierre la, seki li finn fer kan nou lir le liv des Actes des Apôtres. E mo dir ki le liv des Actes des Apôtres, li finn intitile Actes des Apôtres. Me eski se pa vre ki osi enn pep apostolik finn evre? Enn pep anvwaye finn evre. Nou tou, nou finn et anvwaye. Nou tou, Zezi inn dir nou ale. E kouma Leper finn anvway li, li'nn anvway nou. Leski se matin, an koumansan enn seri, leski sakenn de nou, nou koumans antisip sela? E mo anvi dir sesi, se ki kan nou pe antisipe, nou pa pe ekout laparol de Die pou vinn sinpleman bann ekouter. Se noumem ki Bondie pe anvi itilize. Sa mouv la, se enn mouvman de sin, se enn mouvman kot la nou tou, nou parti prenant de sela, nou inkli an sela. Bondie inn trouv bon e se enn privilez ki li finn akord nou pou pran e pou itiliz sakenn de nou. Se matin, ki nou pou kapav dir, wi, Segner, mo dispoze pou rant dan se mouv e pou et momem enn instriman pou sa mouvman ki to pe dezir amene la. Le zour de la Pantkot, e mem apre la Pantkot, finn ena enn mouvman, e kot la nou kone ki Lespri de Die finn mouvwar dan enn fason inkrwayab. E pep de Die, les mwa etonn zot par sesi. Seki lezapot finn trouve le zour de la Pantkot, li ti sinpleman enn debi. E seki Bondie promet nou pou letan ki presed le retour de Zezi, se enn letan kot la nou kone bann sin, parey kouma Ezai dir nou, Ezai 60, ki lalimier li leve lor nou, que nous sommes la lumière, le teneb li pou kapav vinn pli epe, dan enn fason de parle, dan lemond, me sir nou, ebien, nou lalimier finn arive, e se noumem lalimier. Zezi inn dir, "Vous êtes la lumière, vous êtes le sel de la terre." E letan kan nou pe dir bouze, avanse, mouvoir, se sere ki sakenn de nou, nou pou et zisteman le sel de la terre et la lumière du monde. Kan nou regard le liv osi de Zid, nou trouve ki li dir nou, "À celui qui peut vous préserver de toute chute et vous faire paraître devant sa gloire irrépréhensible et dans l'allégresse, à Dieu seul, notre Sauveur", dans le verset 24, "par Jésus-Christ notre Seigneur, la gloire, la majesté, la force, la puissance, avant tout le temps et maintenant, dans tous les siècles. Amen. À celui qui peut nous préserver et nous faire paraître devant sa gloire irrépréhensible et dans l'allégresse." Mo anvi dir sesi, seki Die, li finn deza predestinn nou, pep de Die. Die inn deza etablir enn liv a nou legar, selon le psom 139. Li gran tan ki mintnan nou align nou avek le plan de Die pou nou. E seki mo pe dir, se ke mintnan, se enn letan kot la nou pre, nou dir, "Nous voici." Parey kouma Ezai ti kapav dir, "Nous voici." Les nou dir, Segner, dan sa mouvman dan lakel, Segner, to pe pous to bann zanfan, nou kone ki kan Lespri de Die li mouvoir, li plis ki enn larivier, li enn gran rivier, e kot li pe pase, li pou anport tou. E se matin, les nou dir, Segner, nou anvi et anporte dan se mouvman ki to pe amne par to Lespri, dan le nom de Zezi. Se matin, kouma to pe tann laparol de Die, Die, li dezir trouv twa et rekonsilie, rekonsilie avek to Kreater. E li sinp. Zezi inn tou akonpli. E seki twa, to sinpleman bizin fer, se konfes to pese e resevwar so pardon e les twa et lave par le sang du Seigneur. E toutswit, to vinn anfan de Die. E mo krwar ki se matin, to pa pou kontigne viv elwagne de to Kreater, me ki to pou retourn ver to Kreater, e ki to vinn anfan de Die, e les a se ki le Segner li manifeste limem anpleman a twa, e ki twa to kapav zwenn a so legliz. Amen. Nou selebre se matin lamor e larezireksion di Segner. Kouma Zezi limem li finn etabli li, e li dir a sak fwa ki nou pou komemor so lamor, so rezireksion, nou pou rapel nou de seki li finn fer pou nou, e nou pou osi rapel nou de sirtou nou lesperans, seki Lesegner li pou e li pe retourne biento. Dan lanwit kot li ti et livre, li finn pran lepin e li finn rann gras e li dir, "Ceci est mon corps." E apre, li finn pran le fruit de la vigne e li finn dir, "Ceci est mon sang ki pou koule pou zot." E nou kone ki ce matin, en pensant à cela, nou pe deklar ki nou, nou vinn osi parti integrant de cette alliance, ki nou regard la commémoration de sa mort et de sa résurrection en ce jour, e ki nou rapel nou ki Lesegner li retourne biento. Kan nou pran li avek disernman, laparol de Die dir nou, ena benediksion. E mo kone ki mem kouma nou pe pran li ce matin, nou kapav osi atann mem gerizon pou nou lekor fizik. Les nou pran e nou manze ce pain qui est le corps du Seigneur. Peuple de Dieu, nou tou nou manb de ce corps. Li finn pran le fruit de la vigne, li finn rann gras e li dir, "Ceci est mon sang." E ce matin, nou pran le fruit de la vigne qui est le sang du Seigneur. Se enn privilez ki Bondie inn donn nou pou nou kapav partisipe a son ev, e nou kone ki Bondie inn etabli li, selwi ki pou zenere, li pou prospere. E nou kone ki an se tan difisil, le prinsip li res lemem, e ki Bondie li kontan enn cheerful giver, setadir enn kikenn ki done avek zwa. Alor, les nou servi le kont ki deza afise e ki nou kapav kredit nou ladim e nou lofrand. E les mwa dir zot ki Lesegner, li pou fer seki li promet li pou fer kan nou, nou aport a sa mezon nou dim e nou zofrand. Ki Lesegner li beni zot e ki li osi miltipliye sa bann semans la, dan le nom de Jésus. Amen. Lasemenn prosenn, nou pe kontigne nou seri We Are the Move. E mo kone ki nou tou, nou apele pou partaze, e mo sezi osi se moman pou remersie seki kontakte mwa ayer e ki pe beni par, ebien, le kilt de dimans ki nou pe fer atraver linternet. Dieu bénit chacun de vous. Mountains are still being moved, and strongholds still being loosed. God, we believe, yes, we can see that wonders are still what you do. We are here for you. You come and do what you do. We are here for you. You come and do what you do. We set our hearts on you. Come and do what you do, 'cause we need a move. We need a move. Hey. And bodies are still being you do. We set our hearts on you. Come and do what you do, 'cause we need a move. 'Cause we need a move. Miracles happen when you move. Healing is coming in this room. Miracles happen when you move. Heaven is coming. Miracles happen when you move. Healing is coming in this room. Miracles happen when you move. Heaven is coming. This is a move. Yes, this is a move. We are here for you. Come and do what you